khang mo. Ravguangc Nac Jisu Khrista hei maansei ring nipui chang e. Number 6. Alau guay tei, alau guay tei. Ngau nunc guay ta khui kahu khou thangc mak ni se khui kaniw bam the. Thiam hakmei thu, thiam hakmei ke, kaniw rana sasi ta thaymei nunc guay ti thu khui ngang bam ni the. Pui pu ruan duang guanglou ti thu. Khui dungrian nunc ti che kaniw bam kasiamlou the seiluan. Hymdaih diu, hallelujah. Khui guang gay thu. Number 5. Number 5. Song number 5. Kahymdaih diu, hallelujah. Kahymdaih diu. Kou thangc guay thu. Tan tan da ni. Guitar mei ni. Kahymdaih diu, hallelujah. Guay lang puni. Aniu thuan e, Emmanuel. Kahymdaih diu, hallelujah. Aniu thuan e, Emmanuel. Aniu thuan e, Emmanuel. Thuanmei khatni guang kaguayna. Thuanmei khatni guang kaguayna. Tingsaengzaeng nang tuang sw kan diu. Tingsaengzaeng nang tuang sw kan diu. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Kandihmei guay nang ta thuan diu. Kandihmei guay nang ta thuan diu. Baanchara guay le lung khat swna. Baanchara guay le lung khat swna. Nang zay ruina thuaklou khou rui. Nang zay ruina thuaklou khou rui. Salem kathanc khou ruan bam ni. Salem kathanc khou ruan bam ni. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Nthuk liangmei, kauh liangmeipu. Nthuk liangmei, kauh liangmeipu. Taruai ram pang thang lu gaymei. Taruai ram pang thang lu gaymei. Nang nzianmei le nzakmei. Nang nzianmei le nzakmei. Tingkauh pri hei sa ngam mak ge. Tingkauh pri hei sa ngam hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Thukmei hymdaihmei ndauhlou. Thukmei hymdaihmei ndauh. Thingru khou akhang akhang khangloumei. Thingru khou akhang khangloumei. Tingkauh pirun patlou duna. Tingkauh pirun patlou duna. Eden Salem kathanc khou tei. Eden Salem kathanc khou tei. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Gundaippui tingmik tang khang na the, 72. Gundaippui tingmik tang khang na the. Chamloumei guangc le kandih champan rui. Chamloumei guangc le kandih champan rui. Kauh thu ruina khwanpui le baza rui. Kauh thu ruina khwanpui le baza. Ata kauh e kaloumeipu rui. Ata kauh e kaloumeipu rui. Gundaippui tingmik khou. Gundaippui tingmik. Kanlou khang chamdana bam o. Kanlou khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. Poubauhmei taanv hei taanv di khou. Rey nungc Noa rui lungpui kanv khou. Ningtuanlouna simei guay ganv ngam o. Maan ngam puni aniu kandih hei mu. Champan zat guayna kalou puni. Gundaippui tingmik khou. Kanlou khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei. Poubauhmei taanv hei taanv di khou. Kachak namdai khou guang tangc pu khou. Mi ram khou tei aniu mbaanv thei ni. bammei nai lak khe. Kanloumei nac nunc le bam cham ni. Gundaihpui tingmik khou kalou khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei Poubauhmei taanv hei taanc di kho. Kauh kandih gaymei ta ai ning the. Mi ram gaymei tei ai guang tangcpui nung guang guayna guang Poubauhmei Jisu ta tingsaengzaeng thuanna bam puni the. Gundaihpui tingmik khou kalou khang chamdana bam o. Kaguangc bam pang khou ding khang tei Poubauhmei taanv hei taanc di kho. Verse 7. Lusing number 7. Hallelujah hai, hallelujah, amen. Hallelujah. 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 Calvary zauzian zay hang paan khou rui kapmei le lungh ryanra zingmei ram hei neihlamei tingkauh ram sw kan di. Neihlamei tuai dat mak. Hallelujah, hallelujah. Thuanmei sw kan diu, he lauziu na ta. Kazauzian rui ryanramei tii mak. He Bumaengh Nthanmei le neihlamei kai o. Hallelujah twna ryanra ram khou. Neihlana laa ni e ryanra nunc rui. Nang ram tei kaniw tingkauh sw ni. Neihlamei tuai dat mak. Hallelujah, hallelujah. sw kandiu he lauziuna ta. Kazauzian rui ryanramei tima. Tingsaeng ryanramei ram guay maanpui kanv khou. Neihla gaymei Saron mun gaymei tei. Tingsaeng apuangc puni tuai dat mak nga. Nang ta ningliang e nduanglou o. Neihlamei tuai dat mak. Hallelujah, hallelujah. Thuanmei sw kandiu he lauziuna ta. Kazauzian rui ryanramei tima. Kandihmei rui thay diu Poubauhmei ram tei. Tingkauh Bumaengh Nthanv nunc ni neihla diu. Calvary lauziuna zialoumeipu. Nang ta ning asuan ni tingsaeng za. Neihlamei tuai dat mak. Hallelujah, hallelujah. Thuanmei sw kandiu he lauziuna ta. Kazauzian rui ryanramei tima. 124 ta ai khwan e, guang daihmei ta chwn. Ai nkhwan e guang daihmei. Kandih ryanra zingmei khou. Damcloumei Salem namdai gaymei ta ning thu ge. Kandih ryanramei le zingmei bam khou bam sini. Zauzianlouna phu guangmeipu ta ningtanc mak ge. Tingkauh Eden than gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ram. He tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang daihmei swpui ram gaymei. Na guang o kaloumeipu. Rih dai e kandih khou hei. Nang zay ruina kaloumei guay lungc keyna kap e. Kandih khou hei ryanraloupui bam e Calvary. Hamumei. guay guang e, nang ta adauhmei nunc tei. Tingkauh Eden khan gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ra. Hei tabui nungc guang tang ni cho? Nang tingsaeng guang daihmei swpui ram gaymei. Hei pui thangc cho kaloumei. Zion luangc put gaymei tei. Paap guay tei nthan diu khang zay tei luangc kailou the. Paap guay manpui bam e, tingsaeng namdai gaymei khou. Kaloumei guay gayna bampui ram gaymei khou tei. Tingkauh Eden than gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ra. Hei tabui nungc guang tang ni cho? Nang tingsaeng guang daihmei swpui ram gaymei. Hei kandih hei maan puni. Tigun daihmei guay hei ni. Kaloumeipu ruina khwam kariu nimei guay ta. Kamei zianmei nunc rui tigun daihmei laa puni. Kamei nzianloumei thuanc ku e, Hallelujah. Tingkauh Eden than gaymei tei. Ryanra ryanriumei makpui ra. Hei tabui nungc guang tang ni cho? Nang tingsaeng guang daihmei swpui ram gaymei. Meic guayna ta gaymei zingbangc. Nangniw meic guayna ni tingmik pum thuanc ku tan tan Ravguangc ta thuanc ku tan tan na bam kamei tuang e, kum bam sini asei tingmik hei nangniw ni Ravguangc ta thuanc ku diang bam kamei tuang e twna lungning khou ai lwm e, ning e, lam du sw twna dui tha. Saikum 2024 tuang nkhamhliangmei tingmik, nsei nkhamhliangmei tingmik phauh khou hei aniu meic guayna ti hei Ravguangc ruina gayna nduang lam mak khang ta nangniw ni thuanc ku bam kam tuang e twmei ai lwm e. Kumna ai kahow mak khou Bible bam khat kha pou palou ni e. Hei kiu thu Kalumlu tuang chapter 9 tuang puat 1, 2, 3. He Ringhpouc, nang ta thuanc ni, alung kapwm rui thuanc ni, nang rui taloumei charynmei taanv guay ta ra ni. He Ngamparimei Ravguangc, ai neihlana swan ni, nang paan rui nang ta thuancna swan ni. Chuloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw pu diu. Heikumna program kahow ni khou hei, ai program ta matinna sini poukai kahow, poukailou puni. Mi guayna, program sin bammei ni nai nuh e, sin mak ngam bammei ni nai nuh e, hei zaeng khou ruina kahow mak khou poukailou puni. Sei tuang, aniu tingkum kathanc khwanmei tuang zingbangc, aniu New Year Eve tuang zingbangc khou hei, zaylou nimei hei ai ta ding bammeipu Zacchaeus ra the. Kumna aniu tuang pari pou ruina, aniu ruina chakhwang swna bammei, aniu ruina nzianmei, Ravguangc nga kazanc sw pwkhou Mister Dizuan Rayang Guanmei, former deacon kamei ruina aniu khang pari gaymei phungc guanglou puni. Kumna katuang topic tei ruina Darkness to Light, twna zingmei khou ruina gaanhmei twmei tuang lam khou kamei ruina aniu khang ravchuina raclou nimei khang ta aniu khwanna bam khou. Kumna lan patmei lu khang, kandih ramh khou kaguang phey baan ni twmei, aniu tuang Christian charuangc lu, aniu church swna sin bammei tuang khou ruina kasing 113 puni. Heikumna RBCC tuang book kathanc tiilou dam khou ruina kasing ruina kathanc khou tw ruina, RBCC tuang tw ruina kasing 184 puni. Hei ta aniu thauna lan patmei lu khang swlou tang e tu thei, lan patmei tuang ravsuai ruina, aniu ruina nzianmei apu lau swna bammei Mister Milanang Panmei, ni tuang elders kamei ruina lan patmei tuang ravsuai ta suailou puni. Hei tang e tu tha tithaymei ganv nai e. Heikum tang e tu tha, nuh gaymei lu, aniu tuang Men Society ruina aniu khang lu ta sualou puni. Tang ta Bible palou da nimei ruina Miss Neihlaliu Gangmei kamei ruina aniu khang Bible palou puni. Tang e ta gaychamv, aniu tuang pari pou ruina, hei pu tuang, latpi Darkness to Light twmei tuang lam khou Romans 13:12, 11:12 khou tw ruina, lapalana kamei ruina aniu khang raclou puni. Kumna luai pat datmei lu ruina suaihiam tiilou khang twmei tuang lu, Christian charuangc lu number 6, heikumna kathanc khou ruina, RBCC tuang lu book khou tw ruina 196 ta sualou puni. Kumlana ravsuai nimloumei ruina, apu lau swna bammei, Chingbuanang Guanmei elders kamei ruina nimloumei tuang ravsuai ta suailou puni the. Mei ta kahow nim khou taanv kahow khang hei, aniu lu suan khang, ta kandih ramh khou kaguang phey baan ni twmei tuang lu tei meic guayna rahow e tu tha kabam kabam tw ruina, tha dinglouna lu zaymei pang tw zaylou puni the. Kandih ramh khou kaguang phey baan guay ni, kandih mun puang guay ni thuay puni. Mun puang guay ni thuay puni. Aniu panty ni suai manga kai puni e. Aniu panty ni suai manga kai puni. Kum sini akhang Jisu nai e. Sini akhang Jisu nai e. Lily puang Jisu hei akhang e. Lily puang Jisu hei akhang e. Puang the akhang tei rui tingkauh thu. Puang the akhang tei rui tingkauh thu. Ryanramei ganv khou ni kamei rui duanglou. Ryanramei ganv khou ni kamei lou puni e. Lily puang Jisu hei akhang e. Puang the akhang tei rui tingkauh thu. Ryanramei kanv khou ni kamei rui duanglou. Tuai dat makpui lily mun puang e. Ntau kap ma bam pu sini na. Thei lana amik tangui pu khou. Ai ping lak khe tarau khou rui thau pu sini. Amik dui thut phuilou puni e. Lily puang Jisu hei akhang e. Puang the akhang tei rui tingkauh thu. Ryanramei kanv khou ni kamei rui duanglou. Tuai dat makpui lily mun puang e. Kandih ram hei khou hei nzianmei. Champan rui patlou tu pu sini. Alung khou hei nzianmei ni pat puni e. Arana bampui ding khou tei ni. Lily puang Jisu hei akhang e. Puang the akhang tei rui tingkauh thu. Ryanramei kanv khou ni kamei rui duanglou. Tuai dat makpui lily mun puang e. Heikum pu sini ai ping lak khe. Alung bumaeng ryanra pu sini. Lungcgay kadanna arana bam pu sini. Lily puang Jisu rui duanglou ni. Lily puang Jisu hei akhang e. khang tei rui tingkauh thu. Ryanramei kanv khou ni kamei rui duanglou. Tuai dat makpui lily mun kuang e. Guayna kabam kabam khou lungc kailou da kanei tu e thei, aniu khang program lan patmei tuang ravsuai hei aniu runzianmei pulou, Khamraipu kamei Ravguangc a suailou pu di tha. Nang Pou Ravguangc hei adih kam gay kan ta cho twmei hei, hei guayna sak lana thuanc ku nu khang e twna lwm e. Hei kumna Nang Pou Ravguangc hei gaychamv e. Aniu pakanmei pakan khwan sini, ringc bammei kaguay rui na thuanc kuna guayna pi bam khe thei kalung khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu, Poubauhmei Jisu Khrista, thuanc ku e, 2024 tingkum kahouhmei khou tarana thauna, tingkum sansang zay guang lana sai zingbangc, tingkum kathanc swan da nimei tuang zingbangc nganvmei lungc khou zayloumei khang tei kaluaina thuanc ku e. Nang bangc aniu guay maansei swmei hei nang khang thui zat zat mak ge, nsuan e, aniu maansei khat swmei tei swnthanlou o, aniu tuang sam guay kuaklou o. Nang bangc aniu kaguay mi taanv taanc thaumei kanv khou salou nimei, zaylou nimei, dinclou nimei, taanc kai nimei tuang tuang guay ni na khou silou e, nang rui na ding cham bam chamlou pu o. Kumna aniu tuang zaga, aniu tuang room compound khou na khou kapalou the, nang rui na swnthanlouna nang hymdaihmei khou ning swlou pu o, twna aniu duan guay hei suan mak san khang nang tuang zilam zauzian twna ga silou di khang, tingkauh thangc kati kahymdaihna bammei Ravguangc Nac Mpouh Jisu zanc khou thuanc kuna khou nai e. Amen. Nai the. Apulau swmei kamei rui na, pi tuang program duan guay khang kamei rui na, Apou Ravguangc khou peinai chuyna heiloumei khang ta, kata ni daina thuanc kum tuang the, khang ni Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw ku diu. Heikumna lu zayloumei guay ta ni, zay chuyna zayloumei khang ta kaluaina thuanc kummei tuang e. Heikumna khat dat rui na, kalou ta san tanglou ti mak the. Ravguangc ta mpeyna khang thuanc ku chang e, kalou ta salou kamei kumna sei tuang tingmik, khamhliangmei tuang tingmik, 2024 tuang khou hei tingmik sei tuang zingbangc phauhmei lungc khou meic guayna ta gayna duangloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kum tuang the. Heikumna Ravguangc ta azat hang rui ni mpeyna Ravguangc ta thuanc kumei khat the. Kumna kaneimei khou rui na program committee guay khatni ni tuang atuang church leader, tuang pastor, deacon kaguay rui na akhang ni hei pu tuang bam hei ding da khang akhang ni chance tiiloumei khang ta ni, daina thuanc kumei tuang e twmei lat hei ai salou nina re. Kumna tau mathangc khou tat kei da khang tithaymei ganv twmei nai he. Hei pu tithaymei ganv khou hei, ta society zu rui na guang a salou makmei hu khou akhatna kha ai salou ni e. Twmei thu, nthuan tarik 1, tingkum kathanc tuang tingzin tuang service pung 6 khou tuang khou hei Bible pa nimei ta Miss Gaikuliu Panmei ta lou tuang e tu e. Kummei ki kamakhang cha makmei tuang nai lana khwan the kum twna Bible palou nimei hei Miss Gaikuliu Phan ta Mrs. Jupiter Gonmei kamei rui na Bible ta palou dat puni, nthuan kiu pung 9 tingzin tuang service khou twmei ta tithayloumei tuang e. Kumna ta thu men zay hang rui puni, women zay hang rui puni, BYF zay hang rui puni, kage naimei nthuan kadauh khang guang nimei khang salou nimei tuang nai tha kaganv ta laalou nuh the. Meic gayna ta guang punimei tuang tingkum kathanc tuang greetings ti e. Mpeyna neihla e, arammei hei guang chui hang a guang a bam e. Kumna kaganv khou thu chana guang khang ta aniu karam the, kamei ki katuang katuang timmei ta nai tei khwan the. Nimmei na ni kumna guang bam ni nai the. Kumna sei tuang service khou aniu katina dukmei thiak ta kalaimei khang ta swloumei ta guayna how khang e ning e. Kumna tau hei alau nunc guay twna hei nchungmei khou Sunday school children daloumei bam khou tara khui twna kabangc lang ta dungclou khang swlou tuang the. Kumna elders nunc na hei bia thang hei aniu how bammei the, hei lang khou ta dungc khang biu pung e na swlou tuang the. Kumna ganv sw ganv dai khou rapei nunc tei hei bia thang hei nuh e thu dungclou khang lou tuang sik e nganvna nai bam e. Kumna nsei thu zingbangc tina ni khang e, kamei kin thuan hei aniu lau thuan tuang khwang ruh tuang service ta guang e thei kabam kabam ta lat chuina laalou kho. Kumna lu ni suan chuina suan kho twmei tuang e. Hei program swmei ha heina ramh aniu ta, tei hei live khang tina bampui zaeng khou ruina kabam kabam ta chana, kumna thei aniu latlu hei sasuan ti thei gaymei pung e twmei zaeng khou ruina hei tuang program tuang arrangement ta kumna swlou tuang e. Meic guayna gay pung e twna salouna bam khou ta piu chuina piulou khang ni karamlou khang tei tithaymei tuang the. Kumna volunteers nunc ta ruina kapaengc khou ta nkhwanna ni bam e, ai pazau e, kummei tiki alau nunc tei kalung guay mak nga ding mak gaymei how di e. Kummei zaeng khou ruina usher nunc kumna the volunteers nunc ta ruina thow thow puni aniu service khang guangmei, program khang guangmei di hina, kaizaeng khou ta pari keng mak khang hei hei thaurey khou tei sam nga bammei tuang e. Kalam thu aniu tuang church hei tingkum phay khatna khat tang the twna sa bammei zaeng khou rui experience peyna nai the twna lat sa mak bam tuang the. Kummei tiki hei tuang hei complain hei kumna guang gay khena bammei zaeng khou ruina nsei tuang service rui thauna nthuan kalan tuang ni, zingbangc tuang ni kapaengc khou hei pari rana kaganv swmana bammei ta nuh mak khe twmei tei program committee bi hang ruina meic guayna ta kumna request loumei tuang the. Nzianlouna kalungc khou gualou khou service sw bam san hei kumna lu suan puni, lu suan suina suan khou khui service khang guang lana kapaengc khou ding a pari ra bam khou thu guang tu rap ning so. Kummei zaeng khou ruina hei hei sarat mak e na ning nuh e. Kummei ki salou timei tha lat piu mak ram thu kumna sa zau ru khou na san tuang the. Khou ta piu mak e tu volunteers nunc bang khou tiilou puni the. Alau nunc ta ni lat piumei sw khou ni lu suan pu tei ni suan ta dawn ni suan khou twmei tuang the. Hei ta ra khat the. Kumna sa e, aniu tingkum kathanc khwanmei tuang ganv ta ni nai puni. Khui tei aniu kainuh swmei nzianmei Miss Fiona Rigun Guangliu, aniu kazanc kahangmei ta kaulou zat ti mak re. Kazanc hei Rigun Guangliu di ta nguaymei he. Kamei rui na zaylou puni. Hei kumna aniu tuang service hei luai e thei, aniu luzam ni suan bam khou ni nuh e. Kumna kei thei entertainment tuang tara gayna bammei tu tha, kamei rui na hei kum sw khou twmei guay hei sa hei piu khang the. Zaeng khou rui na lu suan khou twmei ganv khou thu lu zayloumei nunc tei ni the, pui nunc ni the, pu nunc ni the, chabuan nunc ni the, thauna gayna pat khang suan ni suan chuina suan khang sw khou twmei tuang the. Mei hei tuang program ta ni gayna thuina takei khang. Kumna program ta takeina bammei thei, aniu khui tei chazangmei ganv, cake cutting swmei ganv nai puni. Hei tei ni kamei rui na gaynamei thiak khou sasam tei mei guayna piulou ra khou. Mei khui tei cha luailouna keng zat nimei hei nsai zingbangc khang swna Women Society talou kan tuang the. Kumna kaniw guay rui na hei ta sachuina swlou pu tho. Takanmei ganv khou Sunday school rui na sachuina swloumei ta aniu mei guayna how e. Nsai Women Society tuang zauc ta puni. Hei kumna thuan hei kalan e thu, pu nunc guay tuang ni zauc puni he. Pu nunc guay khang lou kan ta the, pu nunc guayna kumna sw puni the. Kumna mathangc tuang thuan tuang zingbangc tuang service khou tei sap sw nimei rui na BYF rui sw puni. Hei kumna hei hei kakhang kakhang tiiloumei hei mei guayna piu chuina piulouna service ta sw chuina swlou pu o twmei ta meic guayna ta kaluaina aniu guay thangc rui zaenghuaymei tuang the. Kumna nthuan tuang, aniu tuang tingzin tuang service tei Bible panimei tuang khat suailoumei tei program committee tuang convener bui hang ruina sa dat lana, aniu Zemei Jupiter ta lou dat kan the. Kumna tiki nthuan hei nkhwang ruh khou aniu program hei kumna takei muai puni. Kumna nkhwang ruh khou program takei nimei khou tei pari pou tu ruina Mister Nehemiah Panmei, kamei ruina pari ta phungc guanglou puni. Zayloumei tu ruina Mister Kadanlung Gonmei. Kumna lan patmei lu tu ruina thuanc ku kho, thuai hianliangmei, Christian Saruang lu number 1. Lan patmei ravsuai Mister Kani Dinpaimei Elder. Tithayloumei ganv nai e, nugaymei lu Sunday School rui swlou puni. Kumna New Year greetings and special prayer for the members for 2025. Hei aniu tuang pastor na laalou puni. Kumna special offering for church mission field nai e, kumna offertory prayer tu ruina aniu pou swmei Mister Huzan Panmei, former deacon. Bible pamei Alexia Riapmei. Gaychamv pari pou latpy tu ruina All Things New. Luai patmei lu, kaganv ta kanmei guay zauna Christian Saruang lu number 169, 169. Ravsuai nimloumei tei Mister Guitalakpou Panmei Deacon. Hei tuang hei nthuan hei lauthuan tuang program ta kumna takei puni the. Kumna sei hei ni aniu pu tuang khang ganv hei gayna loulou khou luai kan e tu thei watch night tei meic guayna nuhmei kam thu maansei bam gaylou khou aniu khang tingkum kathanc ariu nimei twmei hei nang khang akhang chance gaymei the. Aniu guay tuang panty kathanc ni sw khou, tingkum kathanc ni lungc ariu khou twmei tei ngai phungmei bia thangc rui meic guayna ta kariamei tuang the. Meic guayna latpiulou puni mak khang ta neihlou e, akhatni thuanc ku e. Gaymei zingbangc. Information khan kha tiilou nimei zaeng khou thau ding dam tuang the. Kumna pu nunc guay khang thuan nap ganv hu suang ni taram gay ke cho suang nimei khang ta, sei hei zanc hei pou palou mak the. Meic guayna ta ho sw ho twna committee rui ho tiilou ding hei ki maansei ansaek ta select sw kan he. Lungpuamclou gay mak khe ansaek. Azanc pat mak kina kalangmei tuang swlou pariu twna salou nimei tuang the. Hei kumna zanc pou palou kan mak guay ho, ang khatna sini miss sw nuh mak khe twmei tei ni kumna saloumei tuang the. Kumna kaganv lou gay mak pun the, sei thu baro phau ni aniu rang ani bam puni zaeng khou ra. Kumna zanc ta kumna pou palou ni the, New Year khou sa suangclou nimei. Hei kumna sa suangmei na mak ge, sa ni nzanc puni, ntian ni nzanc puni, hei zaeng khou na maansei ni selection swna, katlai kha alingmaimei nunc pang ta sei hei kumna swloumei tuang the. Hei hei alingmaimei hei twna swlou rap twna guang mak ge thu, aniu sa hei tiimei khou fail sw punimei zaeng khou na, heimei tuang zanc hei pou palou pun the. Kumna salou da ni e, thuan kiu sa luan nimei thian ni asaekc tithalou nimei tuang the. Kumna lai hei charuk chanei ding a luan puni twmei ta saloumei tuang the. Heikum mak ge thei, maansei thu zang tang a karuak phui ta bam, maansei thu zang taw mak ngang khwan ma bammei hei gaychamv makmei zaeng khou na, ta kanmei ganv khou tei sa zang taw makmei ni na kan the, ntian ni tu taw makmei ni na kan the, zaeng khou na, sei kum 2025 khou thu sa zang chuyna zang khang, ntian ni tu chuyna tu khang twmei tei, hei kumna zanc hei pou palou pu the, ata ni pou palou bam ning the twmei ta, amuh mak khang ta. Heikumna sei guang makmei nai tei ni, kanow kummei, kanow kummei, kum gay thei, nzian lungcsimei, kaning kagaymei rui ni heikumna salou pu tho twmei ta saloumei tuang the. Heikumna reyliangmei khou, Boben, Suaihiamthui, Zona, Gayzuan, Wangpou, Guiliangchung, Hownilung, Kariaklung, Gaynilung, Thuikamang, Nzangpou, Akhin, Azaya, Abuipou, Huzuwang, Lotkhamang, Zibidi, Asam, Namgungay, Singkhiu Duanang, Gayla, Ngamthuan, Lungthau, Kadalung, Namkuiang, Asuma, Dingingpou, Luikham, Dizialung, Adam Panmei, Gaithailung, Thuikhuanang, Nicodim Riamei, Gaysui, Keineduan, Sinmei, Damchuilung, Kaihumbui, Husingduan, Nehemia Panmei. Hei ganv rui daina de. Hei hei suai nuh mak khe twmei ta salou tuang the, zanc pou palou kan guay tei. Ata thu pou palou mak kina, pou palou makmei nunc pang thu guang nuh mak khe, kazauh nuh mak khe ki, pou palou kanmei nunc pang thu kazauh ni hei twmei ta. Heikumna suai mak khang tei, kadih ta tana kadihlou tuang the, thuanc ku the. Ai the, laimei mak ge di tha. Heikumna ta e. Tithaylou twna gay nimei gaeng nimei khou ta, aniu tuang chairman rui ni the, aniu tuang men tuang vice president rui ni the, kage naimei khou ta, salou kam khang ta, guayna ningking chui ningking lana, piu ni piulou pung e twmei ta, lwm gaymei daihmei tuang e. Heikumna nang ta thu, takei dat lou khou mathangmei, hei ki thu nuh gaymei lu, nuh gaymei lu hei, ta aniu tuang Men Society bia thangc rui na, meic guayna khang nuh gaymei lu hei salou puni the, kaganv, kaganv hei ta guanglou lou pu tho. Aniu cham kahow ta thu tingkum kathanc, tari khat nungc zingbangc lu khwang hei na cham bam tuang e ki aniu program zauc da ki, New Year Eve nungc lama tingkum kathanc lu hei swlou puni the, meic guayna rui ningmalou puni tho aniu thu, tari khat nungc zingbangc si hei cham bam tuang ki, na khat nungc ta na rui thay dana lu kalai da khang zauc na tingkum kathanc lu hei swan chuyna swlou puni the. Nai si khou akhang duak khang tiiloumei puan rey zang. Tingkum kathan lan pat khou hei nang ta thuan kaluan e. Aniu ta zayloumei taanv tei makumna thuan ku e. Tazikramv khou zayloumei tei muang tiang swloumei tei, Rihpipou Jisu kazauna hymdai lianloumei tei, tingkum kathan lan pat khou hei nang zanc ta thuan dat re. Pou Ravguangc nang hymdaihmei khou kaidatmei ta khwan e. Kalou o aniu kaganv tui chamdanv theina bam khang, paapmei nunc khang theiloumeipu Jisu ta riu ngam khang, tingkum kathan lan pat khou hei thuan e guang tu kan diu. Mpeyna khang thuanc ku e. Aniu tuang church tuang Men Society bang ruina thauna gayna kaniw ruina lu ncham lana, lu gaymei, aniu mei guayna khang kabuak gaymei, tingkum kathan pat mak sini, tingkum kathan khang twna kaniw ruina advance swna swlou ahumei khang ta daina thuanc kumei tuang e. Swlou kanmei ndauhlou kanmei mei guayna khou ta Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu di o. Heikumna nang ta hei mathangc khou hei Bible pamei twmei nai he. Mi tuang Bible pamei hei Miss Neilaliu Gangmei kamei ruina guang Bible ta palou tha. Meic guayna rui zauc chamlou khang, Rommei 13 tuang 11 le 12. Kaganv ti hei thayna nangniw mi hei kumcna lungc tho. Ntaw thu zip bammei khou rui zip thau pi ganv tang the. Kalam thu aniu lwm reymei dau tei suang, ntaw thu aniu ta kanlou nimei tingmik ana the. Zingbangc luai zay kani the, tingganv zay puni the. Zikmei tuang taanv guay ganv di kho, kumna gaanhmei khou adaw nimei rina guay sinthau di kho. Swloumei tu nkhou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Thuanc ku the, Miss Neilaliu Gangmei, kamei ruina Bible ta pachuina palou kan the, khou ni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu di o. Kumna ta thu gaychamv hei Pri Pou kamei ruina guang kaganv thei laalou pun di the, kamei ruina ntaw thu sakmei nduimei kakhang hei kaganv ta tiilou pun the, meic guayna dungc chui ning king chui ning kinglou gaylou khou. Meic guayna ta gaymei tingzin, reyliangmei khou, Shepherd kai, kaikhunc pei hang rua, meic guayna ta guang punimei, neihla zaeng gaymei tingkum than tuang salam tiimei tuang the. Kumna, kanei danmei khou ruina, Ravguangc ta mpeyna thuanc ku e, kummei tuang aniu khang kakum ganv gaymei tiilouna, Ravguangc la sa swanna, tingkum kathan tang khwanna bam khang tiiloumei khang ta, tiiloumeipu Ravguangc ta thuanc ku the. Kanei danmei khou ruina program committee ruina ramh thay bam bam khwan sini, kaganv loulou daro twna, kaganv tiilouna bam khang thuanc kumei tuang the. Kumna aniu meic mpeyna khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei ta naimei sw pu diu twmei salou nimei tuang the. Kumna, Ai ruina Bible palou nimei tuang Bible bam khat kumna salou ni the, mi kiu thu Ephesiamei pandu 5 tuang puat 6 khou ruina pat thau puni. 5 tuang, 8. 8 khou ruina 17 nganvna palou khang the. Tam gayna ziang chamlou khou. Ephesimei pandu 5 tuang puat 6 khou ruina pat kham khou. 6 khou ruina 17 nganvna kumna palou ziang ni e, zaeng zaeng a. Mpangmei lat rui nangniw ta tiiguay riu. Mi guay zaeng rui latliammei nunc ruc khou Ravguangc lungpuam kailou puni e. Hei zaeng rui mi kumhmei nunc ta tei nangniw duang sw riu. Nangniw ni kahu nungc zinghmei sw bam khwan e. Tiki ntaw thu Poubauhmei khou gaanhmei di thena, gaanhmei nac nunc kumna lungc o. Kalam thu gaanhmei thei thu gaymei, ravchaptatmei khatni nchumhmei e. Poubauhmei rui kahawmei tabui tei cho twmei thay khang karam o. Zinghmei tuang gaengc makmei taanv guay tei lay taanv riu. Mi phaan tei simei tuang simei taanv guay tei ndauh pat ro. Kaniw rui nkamna taanc bammei taanv guay tei sa bam khang sini zakpui tuang e. Gaanhmei rui tigalou pwkhou ramh guayna kalingmei tei how ngam e. Kalam thu ramh guayna tiilou kanmei tei gaanv e, tihowloumei tei gaanv e. Hei zaeng rui mi kumna sa e: Zip bammei nang zip thau tho. Theihmei khou rui thau tho, Khrista rui nang khou galou puni the. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zaucsui o. Mpangmei nunc kumna lungh riu, ningtingmei nunc kumna lungc o. Kaganv hei gay taanv taanv khang aswnna piu o. Ntaw ganv hei sipui ganv e. Mpang riu, Ravguangc rui ningmei tei phu tho. Ravguangc rui ningmei tei phu tho na sa e. Mei na, dungc ni dungc saeng si kan the thau dinglou khou. Tarou bo pei ho kumna dungc bam dau kum sa ke ding thau nuh guay thau dinglou khou. Mei pum ni kariang karu ni lou lou. Mat dungc git di di bang e khwang na. Kariang lou kan de sa dui na kha Ravguangc khou pum taina dak luai ni e. Srimei ringmei Ravguangc, nang lam pai thuanc ku the. Tingkum 2024 tuang luaimei tuang tingmik nungc, tingkum 2025 tang khwanmei tuang service ganv khou, aniu guay nang tuang lat keng cham dat khang guang nga bam e. Aniu guay lungning khou nang rui kasuklou pu o. Aniu guay na khang kage naimei lat tei Poubauhmei nang tiisalou pu o. Jisu zanc khou nai e. Amen. Nungc kailou pu tho. Kumna aning the na how salou e, kumna sa ke aning swro sw gay hak rap lak e. Kumna mak gayna khang gay nuhmei tuang ganv khou ta kumna swlou ni twmei mi lungning khou kumna ninglou e. Kumna sa tiki, aniu ngai hei thu, Ravguangc lat kingmei ni pa da kha di the. Kumna Bible scholar pang ra sa e, tingkauh kandih hang thu, pary ni rou dan tram the. Kumlana nsam seimei ni nai dan tram the. Ravguangc ta thuanna thuan bam puni the. Kum sa e, Ravguangc ta lu suanna thuan bam puni the. Kumna sa tiki kandih ram khou taanv nimei tuang taanv hei, nsam seiloumei tuang taanv hei, aniu taanv swna bam nina the na samei zaeng khou rui na, aniu ngaimei tuang ganv khou, pary khang sa kum thu, minute 30na khat tiilana, khwang thumhna lu suan khang swna bam e. Mi ta ni si mak ge, kumna sa ke, tingkauh kandih hang aniu suanna bam puni e. Ke pary thu king nan tram the. Pary rou dat khang ge mak khe, mak gayna Ravguangc nac nunc swna thay ngam pary rina bam puni the. Aniu tuang taanv twmei thu, Poubauhmei ta thuanc kumei na rui aniu taanv swna lungc puni the. Mi zaeng khou rui mi tuang kandih khou lungc bammei tuang da khou, pary hei aniu kingchuilou lam mak ge thei, nuh makmei tuang nai e. Aniu lu suanna bammei hei Ravguangc rui na, aniu buan Ravguangc ta aniu buan makmei tuang e. Pary nking bammei rui na, Ravguangc rui samei ta aniu nking bammei tuang e. Bible pou bammei rui na, Ravguangc rui samei ta aniu nking bammei tuang e. Kummei tuang zaeng khou rui message twmei ni mpeyna important e twmei mei na laalouna, guang nimei tuang pary ganv guay khou ni, mei na tension tina, Ravguangc rui saloumei tuang de, Ravguangc Bumaengc rui katiulou ta sa paimei tuang the twmei meic gayna laalouna, Ravguangc tuang lat hei ni aniu king swna kinglou khou, lu swan nimei zaeng khou rui na, pary rau kanak di thei, tat pat ta guat, ramhmei thei, zip zin zip zo, east, east twmei tuang khwan kamei chu zin zai thei, aniu Ravguangc tuang khwan hei king taw mak tai puni e. Mi zaeng khou rui na Ravguangc tuang khwan hei aniu king swna king khou twmei salou nimei tuang the. Kumna, asei tuang topic hei, darkness to light, from darkness to light, zingmei khou rui na gaanhmei hang ta gual khou twmei tuang khou, asei tuang topic khou, aniu tuang program committee pang rui, pastor deacon pang rui, lang swna langlou e, kamei sw diki, mi khou tei saguang tang thay mak bam khatni nuh e, kumna kalum le kazauhna aniu king chamlou khou twna salou nimei tuang the. Kumna asei tuang topic hei, Bible khou zaucpui thei, wake up call, siang thaloumei tuang thau tho twna samei tuang topic the. Bible hei zaucpui thei, Bible tuang book hei thu, mei tuang Bible book hei thu, wake up call, thau tho, thau tho, thau tho twna siammei tuang latrik the. Mi zaeng khou na asei tuang topic hei ni, wake up call, siang thaumei tuang topic, siang thaumei tuang lat bam khou swna kumna saloumei tuang e. Bible khou siang thaumei twmei tuang lat hei mpeyna nai e. Aniu rui na Mark panduk 15, 13 tuang puat tam 17 khou zauc se thei, ganv khat khou, kandihmei ganv khat khou saloumei ta, ganv khat zanc paloumei ta, nang zanc azanc ni khe de twna kumna salou e. Mi tei Mark panduk 13 tuang puat tam 17 ta sa e. Kumna sa bo, Adam, Adam, where are you? Adam, Adam, nang bui khou bam cho? Nang zanc azanc ni khe tu e. Nang sei bui khou bam cho? Asei tingzinmei khou bam cho? Na kau bam tuang e tu e. Saul, Saul, why are you persecuting me? Saul e, nang tabui suaina tarai bam tu cho? Aniu Ravguangc ta karai lana kasikna kage bam tu ramei. Nang agay tu mamei tuang sai, nang tuang khailiak, tuang khailiak simei twna rai bam tuang de. Kum twna, Saul, Saul, nang tabui swna tarai bam tu cho? Nang zanc azanc aniu mak gay zanc ta lana, nang asei hei tabui swmei zaeng Khrista tarai bam tu cho? Elijah, Elijah, what are you doing here? Elijah rui na khou lang khou bai bam khou, Elijah, nang tabui suaina khui bam bam tu cho? Nang khui tabui tai bam tu cho? Thanmei ta, nang zanc azanc ni he. Bible scholar pang na kumna sa e. Nang tabui tai bam cho? Ravguangc tuang taanv tai bam tu ni, paap taanv tai bam tu ni, Seitaan taanv tai bam tu ni, tabui tuang tai bam tu cho twna samei tuang e na sa e. Simon, son of Jonah, do you love me? Simon, Jonah nac mpouh Simon, ata nzian de cho? Nang ta azanc, nang zanc, aniu mak gay zanc tana, nang ata nzian de cho twna than bammei tuang e twna kumna sa e. Khou rui na, Samuel, Samuel, Samuel ta Ravguangc rui kau e. Samuel, Samuel, Samuel ta, Poubauhmei khui bam e, kau kan e. Asei hei nang zanc azanc tana, asei hei kauna bam tuang e twmei ning nang lou khang nai e. Zakaia, come down. Nang paap taanv bammei, corruption sw bammei tuang sing khou tw rui na kai ta tho. Pui tuang thing bang khou tw rui kai ta tho. Nang how tu how zang bammei, taanv nuh makmei tuang taanv taanna, nang ti hei nang collector khang loumei tuang the, lou tu lou liap bammei tuang khou rui kai ta tho twna kauna bammei tuang e. Mi hei, aniu ti hei wake up call. Thau tho, kai ta tho, taanv taanv tho twmei tuang khou sana bam tuang the. Nicodemus rui na, kamei Reverend de, kamei Pharisee swmei de, zingbangc guang the, kamei ganv khou bang khou nuh e. Nicodemus, you must be born again. Nang puan than nina de twna sa bammei hei nang ta ata wake up call the twna kumna sa e. Kumna nkhamhmei ganv guangmei khou, Lazarus, come forth. Lazarus le pat ta tho twna kau nimei ganv hei anang the. Mi zaeng khou rui na nangniw zing mak khou bam ri tho, ganv mak khou pat tho twna loumei tuang topic hei asei hei kumna loumei tuang e. Tabui swmei zaeng khou na Paul rui na Romanmei ti hei, nangniw zip bam khou rui zip thaumei ganv tang the, nangniw zip kaga ring the, tau thu ganv pat puni the, pat tho twna kau bammei kiu tabui kum ni cho twmei ni hylou bam e. Hei ha Roman khou rui patmei tuang e, sei tuang topic hei. Mei zaeng khou rui ni mak gayna hei Roman tuang background hei katinna kha kaguayna thay ngam mak ge. Rav bam khatni kaganv ni mak ge kum sa ke, aniu thay nuhmei lang sa za za khou. Kumna rey dauh rui sa bam khwan e. Rome was not built in a day. Roman tuang, Rome kandih hei ti gay kamei, city hei ti gay kamei ta zaengna khatna kha rui taanv tha ramei twna kum sa bam khwan e. Mei tang da khou kumna sa da bo, all roads lead to Rome. Saeng kaguayna hei Rom khou zaylou e, twna sa e. Hei ganv Rom kandih hei, hei sa bammei kalam khatni nai. Puat akhat hei kathia kathia baina ta nuh e twmei tuang ni de twmei sa ki ho. Hei daw ganv ta sa e thei, Rom hei Paul tuang ganv khou thu daic liangmei tuang city khat the. Chaeng saekmei hei lak, kaniw kilometer hei lak padeih e na sa e. Indiamei tuang ho, lak khat ching ruhna charuk nga phay khat ridaina pung ta de. Asei daw nai bammei tuang road length hei Indiamei tuang chaeng sw pei tha ki. Hei daw ta National Highway Rom khou naimei tuang chaeng hei kumna sa cho tw thei, mi khou tei naimei hei lak padeih, kilometer lak padeih tuang saekmei tuang naimei tuang the. Kumna all road lead to Rome. Kumna daic thaumei tuang kandih swna bammei tuang e. Maansei population na zu lungc bam tu lak ruhna padeih, million ruhna padeih lungc e tw e Paul tuang ganv khou tei. Kumna lungc bammei tuang city the. Kumna kabamv ruhna Etruria twmei tuang bamv khou ruhna pui kabamv tei kumna city hei taanv thaumei tuang e na sa e. Kumna khui ta lungclou reymei ti hei Latium twmei maansei pang Rongmei twmei kumna aniu tuang hei bam ta Latium twmei tuang hei lungclou reymei bam the. Mei tuang bamv khou tei lungc tham ganv ta kabamv guay timei thu maansei lungc padik the. Greek, Latin, Rommei nunc the, Greekmei nunc the, Jewsmei nunc the, makgayna kandih kapwm Ravguangc a maansei gay gay mam khou nzuanmei kumna hei daw tei lungc a bammei tuang bam e twna kumna sa e. Mi tuang bam khou tei kai gaymei rui padik the, kaisam gaymei rui padik the. Kumna sa ki lungc gaymei saeng a tuang kai de na sa e. Meic gaymei thu majority of the population, maansei gaymei guay thu kumna lungc bo, lungcsi lungcrauna chaeng khou lungc a, nei tu nei zang a, phuam paphuammei bam khou lungcmei rui gay the twna kumna sana bam khwan e. Kumna mi tuang bam khou tei tabui kumhmei tha, Ravguangc tuang lat hei dinclou nuh pun cho twmei hei Paul rui na ni church hei lingthau nimei lungning nai the na sa e. Rom khou church lingthaumei, Rommei tuang church hei thow rui lingthau cho twmei ta thay than ti thiang mak e na sa e. Sa pang thay na bam khwan sa ke, ai rui study swmei lungc khou thow rui lingthau lan cho na study sw gaymei khou thay thay mak ge. Ki theory kathumh khou nai. Peter rui khwang e na sa e. Kumna Peter number one khou Peter rui lingthau lan khwang the. Peter thangc ta theilou, taloumei bam the, thei theiloumei bam the na sa the. Hei tangv na khou sa pang rui samei rui na, Pentecost tuang Bumaengh Nthanmei kailouna bammei tuang khou tei guang kazauhloumei nunc pang rui na Rommei nunc mpeyna guang e tu e, handaihmei nunc pang rui church lingthaumei tuang khwang de na samei nai. Hei na rap makmei, Paul rui na sandualou twna, Rom kandih daeng khou bam gaymei nunc kaguay rui na Christian swmei nunc pang rui na guang kariu dat lana lingthaumei tuang khwang e twna sana bam e. Aniu taw sai mak bo ni thay pat kan pung e, ringcsaeng bam gaymei nunc guay thu, kummei sw tiki thu, tingkauh kaniw guang dat pui nunc kau aniu thay nthan thiak thiang kan thay dat pung e twmei kum ninglou e. Kumna Paul ganv khou thu Rom hei kandih pi nam ruc khou daic liangmei tuang city swna lungc bam khwan the. Kumna kumtimei zaeng khou rui na church hei nai bam the kummei ganv khou Paul rui na Rom khou hei kamei rui na miktunna khui ta laalou e thu kandih kaguayna khou Ravguangc la hei sanduak puni the twmei ningmei zaeng khou rui na city dai daihmei khou kamei tam tuang e na sa e. Kumna Rom khou hei church hei linglou pun the, linglou the, linglou lana kamei rui na hy bammei tuang city hei AD 57 kum hymei tuang e na sa e. Mei tuang hy patmei hei kamei rui na Greek, Greece khou rui na hymei tuang the. Greece khou bammei ganv khou Roman khang city hymei tuang the, Romanmei khang hymei tuang city hei. Hei ganv khou thei thei dau rua tuang khou AD 57 nau tw rui na deacon hei ni ntumei sw bam khwan ni the. Aniu church deacon, deaconess nai, Phoebe twmei pui hei, Cenchrea, Cenchrea twmei khou lungc bammei pui, pui tuang phuamling tuang deaconess swna bammei pui, Phoebe khou tiiloumei tuang the. Phoebe rui na mi ti hei Roman khou phungc guang lana mi ti hei Roman tuang church khou tiipatmei tuang the na kumna sa e. Kumna Roman tuang khou hei kamei rui na sw nimei Paul swna bammei hei, kamei rui tatmei hei dungc nganv e, Ravguangc rui ni khalou timei zay. Twmei ki kum bo, kamei rui ta Rom khou hei Christian sw pat pun the. Sw pat rui ta Rom khou hei katuang missionary base sw pun the. Spain dai pun the na sam tuang the. Spain hei ni kaganv khou thu kandih hei world conquer sw rou rou lam kum tuang the. Dai nganv dai thang saeng hangmei tuang Europe kandih khou civilization kau nganvloumei tuang the. Philip the Second swna bammei tuang ganv khou Spain hei dai karemei ganv the. Mi tuang ganv khou tei Spain khou kamei Ravguangc tuang lat dinclou khang kamei ta re tu e. Spain khou hei James hei kamei missionary sw thau tamei tuang the, apostle pang khou James bammei tuang the. James han padeihmei ganv khou, Herod Agrippa rui na swluai kanmei pu e, James ta kapi dang kanmei tuang e. Kumna kamei na Spain khou lou the. Spain khou guanglouna Christian swlou e tu thei America hang tat dat pun the. America mei nunc pang ra America hang guay khang. America khou gualou e tu thu aniu Asia, aniu pei hang pat dat lana, India khou pat dat lana, Ravguangc lat hei chai lei khang swmei tuang katuang plan ta guang thuina guang e twna Bible scholar pang sa e. Kamei rui na Paul hei rui na Spain khou gualou the, Spain mei nunc pang ti hei Christian ti swlou the. Khui ta bam gaymei khou Spain mei nunc pang hei kumna dat thau kan bo, hi jahaz kasiamh khou dat thau the. Kum timei zaeng kaniw twna America hang ta lana, America mei nunc pang, Native America mei pang ta Christian ti sw tuang e. Khui ta swlou reymei hei Spain mei the, France mei the, Germany the, UK the, aniu pang na America tei hei Christian ti swlou tuang e. Christian ti swloumei ganv khou kumna bo, Pettigrew khui pat dat tu bammei hei America mei ramhmei the taw hei, UK mei pu the, Pettigrew twmei pu hei. Kamei hei aniu khou guang reymei hei AB Mission na sana bammei hei, American Baptist Mission guang lana aniu tei hei Christian ti swlou datmei hei Ravguangc tuang plan hei charynmei tuang thiak khou swlou e. Aniu ni how duna zauc duna sw khang nai e. William Carey sa kumna, Ravguangc khou attempt great thing for God, expect great thing from God na sa kumna, Ravguangc khang taanv daihmei taan e ning o, Ravguangc khou taanv daihmei talou puni twmei machut no na sa mak kumna, taw hei Paul hei kumna taloumei pu e. Mei paan khou rui na aniu guay hei asei hei Christianmei khat swna lungc a bammei tuang e twmei hei kumna salou nimei tuang the. Roman church hei kummei tuang church cho? Zazau khou Roman church hei mature swmei tuang church the tu e. Romanmei tuang church hei Khrista khang ryanraloumei tuang church the. Nero rui swluailoumei, mpeyna swluailou kan e. Nero rui na Rome tei hei mai thaulou lana Christianmei rui de na salou twna, Christianmei mpeyna ta rariu kaganmei, kagi luakmei, kamang kuan khou pheyloumei azuh guay ta ryanra ryanriu khaloumei tuang church the. Kummei cho ke kaniw guay hei ryanra ryanrana kumna swna bam kha, rariumei nunc pang rui rariu liala khe tu e, akhaengmei nunc pang thu akhaeng diu the tu e, akhaeng duak bammei tuang church the. Kumna Ravguangc khang khaengloumei tuang church twna lungc bam khwan e. Kummei cho tiki nkhamh guangc khou thu nominal Christian bagei the tu e. Kazanc khang kha Christian sw bammei, rariu bammei thu Christian sw chui hei ke, rariu taanv rui ki Christian kum Christian na mak kum backslide sw ngammei tuang Christian swna bam dat bammei tuang ganv ta how mak ganv khou Paul na kamlung nung ngai makmei tuang zaeng khou na, wake up call, nangniw zing mak khou bammei dau ta gaymei khou patang ni cho. Christianmei nunc khang e tu e. Christianmei nunc ta thau ta tho. Nangniw heipui tuang thiak rui nung tram the na sam tuang the. D.L. Moody rui na sam ta, O Christian, be Christian. Nangniw Christian zanc kha phung bam ta nuh mak ge. Christianmei ling sw o twna D.L. Moody rui na thei kan ni khou kumna salou kaimei tuang e. Mei tuang zaeng khou na sai hei aniu TBC mei ni tingkum phay khat tang mak ganv khou aniu backslide sw bam nuh e. Heipui tuang church ganv khou bam gaymei nunc pang tei Laodiceamei tuang church tei backslide sw the, Ephesiamei tuang church tei backslide sw the, backslide swmei tuang church mpeyna nai e. John rui ni hylou kan ning cho. Nangniw lungc gun guna bammei Laodicea nuh mak khe. Nangniw kumna ta tei suk kumna suk pat puni the. Ephesiamei nunc ta nang nzian naimei ta nzian ta ning cho. Nzian ta khang na ge nai e twna salou kaimei tuang ta. Hei guay ti hei kumna swna bam mak ge. Paul rui na Rommei tuang church ni, aniu rui Rommei tuang ta hei khou hei kumna tuang, kaniw khou kungmei nai bo. Syandui khang a di hei tu e. Certificate of Indulgence zuaimei tuang ta, Romanmei tuang church hei ta thana kumna guangmei tuang pary hei kumna nai bam ni cho. Lairei khang akha, syandui khang akha karam thau kanmei tuang ta kumna aniu nai kan e. Syandui khang rui lungning guay lou gay lana Ravguangc tuang lat hei taeng kaina bammei tuang ganv khou Paul rui na nuh mak khe. Nangniw Christian swmei nunc pang rui na kumna nuh mak kha de twmei hei kumna kadiloumei tuang the na sa e. Kumna lana, Paul rui na tabui sw e na, pui tuang wake up call hei kau, Ephesian ram kha, Rommei nunc khou ta sa bam tu cho. Rommei tuang church aniu tuang church hei kummei the nunc ning la khou, Zeliangrong kandih kathu aniu tingkum phay khat ngai reymei ram ning ning cho. Ngai chuina bammei ganv khou meic ram khang suang sw aniu ta guay khang ge nai pung e twmei salou nimei tuang e. Paul rui na Romanmei tuang church khou tei, nangniw zipri the, pari khou thau ni hei tuang thuan kanac pu, thau ni hei tu zip lum lum bam twna kapui runzianna bung le thau tho, nang pari khou thau lak khe cho na samei kummei tuang the. Paul tuang chithi Romanmei khang hymei tuang hei. Kumna tabui zaeng khou rui na kachim bam cho. Ringh bam hei naw diang the. Ringh bam tuang aspect hei kathumh nai. Past salvation, present salvation, future salvation twmei nai the. Past Salvation, Jisu Khrista rui aniu mak gayna khang Calvary Cross khou theiloumei ta, nang ta ata puan mak kha rui theilou tang the, ringh bamlou ra khang ni the twmei tuang e. Nang khang chamdalou bam the, nang lou khang ni the twmei tuang the. Present rui na, work out your salvation. Philippian 2 tuang puat 12 khou tei, nang Khrista ta laaloumei tuang, Khrista tuang taanv ki nang taanc pat ro, tuang e. Tei aniu taanna bam ni ringh a bammei tuang da khou taanc pat ro na samei tuang e. Kumlana guang nimei tuang salvation na thu, life after death, thang nai neihla zaeng gay nimei thu, eternity to eternity, tingsaeng tingsaeng zaeng khang aniu neihla zaeng gayna bam puni the. Hei zaeng khou rui na, nang khang ringh bamlou lou tang the, hei ta louna, pui tuang khulai ta piu lana tuang ringh bam ta taanc pat tho na samei tuang e. Americamei tuang pari, napu pari, ramh kha, preacher khat rui raloumei tuang ai mu dat makmei nai. Alau kha gay hangmei pu de tu e, kapui kapung twn hangmei lwm makuat thangmei tuang de tu e. Palou bam khou rui na, thay mak daeng a kapam khou ta kagilui hei tu e. Kagilui twna, kata hei jail khou lou hei tu. Jail khou lou bam ganv khou, America khou, puipu gaymei nunc kaguay rui na ta ho, maan nunc tuang de, simei katuang kakhei liak simei pu ramh the, rilou da ni the na sa twna, pastor rui na ukil ni sw bam khwan e, judge ni sw bam khwan e tu e. Kumna bammei ganv Sunday nung hei, pastor kiu, ariu ni the na guay hei tu e. Pastor puan piuna guay di ke, pu kui ra sa tu e. Nang kummei ta dat kano, nang zau zau bam karaeng e. Kamei hei ukil ne tu thak ta kalou puni ki pastor rui kalou ngam tramei ningmei za e. Kau bam twna, kamei rui sa hei tu e. Kalung lai e na sa tu kang ning lung lai mak e. Hei zaeng khou rui na, kamei na ta thu phasi sw nina de na salou duna, han dat kan the tu e. Han dat kanmei ganv khou, kakhou sa tu, hei ta pastor swna guang ti de, Sunday nung pastor puan piu guang ti de. Judge de nang ta, tiring nimei, tithei nimei ngammei pu the na sa ta, kamei regret sw e na sa e. Kumna ganv khou, latdanv thu kai kan the, thei nin the twmei tuang life sentence tiilou kan the, bammei ganv khou, minute 5 di e tu e. Nang rui salou nimei nang pui nang pu khou salou nimei tuang lat, salou ni salou nuh e na, se khat le, pen ti twna kamei rui hi e tu e. Ai nsai ta phasi sw nimei hei, ai meic dawmei zaeng khou rui thei nina ramh e. Kummei sw ki opportunity lou thay makmei rui thei nina de. Heipu guang nang khou ta ai thay bam khwan ni the. Ai lou lou bam khwan ta ring ka nuna meic dawmei zaeng khou rui mei thei, sei thei nimei hei. Kumna ai opportunity lou makmei zaeng thei ni the na salou duna, phasi sw kan the na sa e. Aniu nang asei, nang ai aniu mei kum ta ri the. Nang taloumei tuang paap zaeng khou ramh e, Khrista ta louzihmei zaeng thei nina de, tw tuang e. Hei zaeng khou rui na, aniu tuang hei, hei rui ta ditmei ke thu, aniu tuang salvation khou thei thei zauc talou tang the. Tingkum 2000 hung the Jisu Khrista rui na Calvary Cross khou, aniu khang, aniu tuang paap guaymei khang lou kan the. Hei ta thayna lou lana aniu tuang ringh bammei work out sw o. Nang khou Khrista bumaengc naimei ti hei, gaymei tuang taanv ta taanc pat tho na samei tuang e. Taanc pat mak ge ta thu, aniu zipri bam gaymei nunc pang the, samei tuang the. Kumna, tabui zaeng khou rui aniu, thau tho, thau tho na Paul rui sa bam cho aniu ta. Sa bammei kiu thu, aniu tuang ringh bam hei naw guang the. Aniu theihmei tuang, thei nimei tuang tingmik ni naw guang the. Rey khou khang sw naw the. Bible rui sa e, maansei mak gayna tuang tingkum hei riak nai de. Riak sa riak kiu ni ringhmei nai ki, ryanra zaeng simei tuang panty di the na sa e. Riak nai e tui the. Bible samei tingkum riak nai de tui the. Ai ringh nimei hei tingkum 30 mak di hei. Sei kumna 67 the. Kumna ai tingkum 30 mak ringh mak di pui tuang da khou, atuang salvation work out sw khang, pari lou puna tabui swna gaymei tuang taanv hei taanna bammei tuang the, tw samei tuang e. Nangniw tuang panty ni karau karamna chak zau o. Nangniw alau ni ki twna ringcsaeng pat den ding la rio. Asei kumna tiu tuang laikai khou ngana tingkum kanei naimei khou mala zaluaina thei kan de. Meicpui thei kan e, meicpui kanei thei kan e. Nganv pu khat thei kan e. Dimthatluangc leikai khou, aniu tuang church ka kahouna khou, aniu nzianmei kangkatpui ta kan ni cho. Kamei hei tat puni thay mak ge. Kaganv rui na nowsuan khang ta kan ni hei twna, lai thaymei bammei ta, kading a khou rui kaganv kamo tat lui, tat pat khou, tat pat ta mak khou rui na thilou la pala ge na guay dat lana hospital phungc guang tei ta kana maeng a phungc guang dat ni cho, aniu rilou kan ni cho. Aniu tuang panty hei uncertain. Death is certain. Theihmei thu suai mak, aniu guang puni the. Neih khat ram sini khat riu puni e. Kumna hei zaeng khou rui na aniu tuang lam hei chakchuina sa bam khou ge nai e. Kumna zingmei hei thu, zingmei twmei thu paap tu tuang de. Aniu taw zing khou hei ta zingmei ta sa tu ram e. Aniu khuya zing a bam khou sini gaymei tuang taanv tamna gaanhmei de. Gaanv khou bammei na zauh zang bana trap tuna, meic kai tuang how tu how zang latsi san bammei ta ta zingmei khou ni bammei tuang the. Meic zaeng khou rui na aniu zingmei tuang taanv tei ho, silang a pau ni pau bam ni mak khe. kaihau twmei, meicpui meicpu laliammei, thow balouna lungcmaanmei, meiramei lu, meiramei now sawmei, meiramei ganv, meiramei ganv ta nduang ze bam bammei, ramhmei thei kaihau twna bammei, meic khang nganv ning bammei, mpeyna kazanc simei mpeyna nai e. Lat sa ramei, duai rang senmei, agammei, mamamei, kakhang nganv ningmei, kummei tuang kaguay mpeyna nai the. Meic kaguay tuang taanv hei zingmei, taanv bammei guay ta zingmei khou bammei twna Bible rui samei tuang e. Kumna taanv bam ni na cho na samei tuang the. Roman panduk 13 tuang pot 15, Galatian panduk 5 tuang pot 19 khou rui sw kha nai the. Pep pang e twmei ta nai the. Hei ta taanv mak ngaimei guay hei aniu zingmei khou bam ni the twmei hei aniu ninglou khou. Kummei sw kumna bammei ganv khou aniu tuang panty humdui, Jisu guangna zay puni ha, aniu thei zay puni ha, aniu zip lwm lwm bam, mbamei kumna bam hei tu nuh mak khe na Paul rui na thau tho, gaymei khou taw tho na samei tuang e. Panty lam khou, Bible khou, Ravguangc khou taimei nunc pang na, lwmloumei nunc pang na sa e, Jakob rui sa e, panty twmei mu ni ndui e, ngian phay laymei kummei tuang a de na sa e. Kumna Solomon rui sa e, panty hei thu meithiulou pat guayna kummei tuang de. Job rui sa e, panty hei thu mun puang a kummei tuang de. Job rui sa de re, panty thu phaydangmei nunc pang rui nta kummei tuang de. Thang phay pat da guay, thang phian pat da guay, thang phian ta bam guaymei tuang, phian pat guayna kummei tuang ning e na kum salou e. Peter rui sa e, maansei panty thu pheiriu puibuana kummei tuang de. Solomon rui sa e, maansei panty thu aniu tuang sung a kummei tuang de na salou e. Kumlana Paul rui na samei hei, aniu panty hei thu mikup khatna kummei tuang de. Ndui naimei tuang panty de. Ndui naimei tuang panty khou gaymei tuang taanv talou lan cho, zip thau tho, gaymei tuang taanv taanv tho, simei tuang taanv na taanv bam ri tho twna samei tuang e. Tabui swmei zaeng khou rui na aniu zip thau nina zing bammei tuang taanv khou, paap tuang taanv hei thu matak khatna kha, minute khatna kha nungailoumei tuang de. Eternity to eternity, ryanra zaeng sina kalang kahymna lungc puni the. Paul rui thay lana thau tho na kaumei tuang e. Gaymei twmei thu tau hei ryanra khang mailou puni e. Tiki eternity to eternity, neihla zaeng gayna bam pam khou, nzianmei nunc kaguay le tingsaeng zaeng lungc a neihla lu swanna bam puni the. Hei khang ta talou cho, matak khatna kha, tu gay zaeng gaymei how tu how zaenglou lana tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng ryanra ryanriuna meic kuam khou, amei dat makmei tuang meic kuam khou, aniu tuang rikru kaguay thei dat makmei tuang bam khou tingsaeng zaeng bam nimei ta thay lana Paul rui na kumna ri tho, thau tho twna samei tuang e twmei hei kumna Bible khou hyloumei tuang lat ta kumna dinc dau datmei tuang the. Kumlana aniu guay rui na hei ta salou the. Zingmei hei gay, zingmei hei tingsaeng ta kan the. Nangniw tuang panty saekmei ta kan the. Paap tuang panty khou lungcmaimei tuang panty saekmei hei ta kan the. Hei zaeng khou rui na tau thu zip chiang thalou de twna kumna samei tuang the. Kumna asei hei wake up call samei thu, nangniw puipu latliam bammei guay ta liam taanv tho. Nangniw puipu lat piu tana lungcna tho, samei tuang e. Nangniw pou nei ta zauclou lana bam gaymei thunmei pang le, nzian ta tho, nangniw panty mu zai pan the, Khrista guang zai puni the na samei tuang e. Aniu tatan bammei tuang da khou meipu nunc pang la ka rilou e. Kumna church khou bammei ta example sw sa bam ni si e cho ke. Lingwilpu ni mei swlou phalak e twmei ning e tuang pri nang tuang permission lana sa ni the. Meipu nunc guay rui sa e, Lingwilpu ni thiduang ma. Hei a, Josia pu, Elna pu ni thiduang mak ge ki, kanei na ho, MPS pa la, MCS pan de. Aniu ni running sui si bam ngai de ki. Aniu tuang apai mak ge, kalum la ni tu sw bam de. Kummei tuang ning cho na sa e. Kum puna, khan sui o, private life ni khan no, na ai kumna sa bam tuang e. Khan ngai mak ganv khou, kumna sa kaimei tuang the. Liangguilupui kanei, Elna pui rui na, kapouc kanei tuang siamruai swmei a, charynmei ram sw de na sa bam e. Ai ni Elna pui ta howlou e. Elna pui khang gari mak ge, kapouc kanei tuang siamruai swmei ho charynmei ram sw de. Apouc tari kan hei, apouc ndap kan hei, apouc phey khang, apouc nai khang kumna ring bam san ta siamruai swlou di ke. Kapouc kanei tuang siamruai sw chuilou di ke. Josia hei MPS pana taw hei meicdaihmei sw bam e. Liangguilupui ni kapouc kanei kapai ring bam dau ho, tingkum 15 dau hei paeng pan mak swlou de na sa e. Kapouc kanei tuang siamruai sw chuimei twmei ha, Ravguangc tuang suaihiam ni phangmei tuang e. Kumlana maansei tuang suaihiam ni phangmei tuang e. Bible la sa ning cho, nangniw howmei ta nzian mak laki, how makmei ta nzian e la sa ramh de na samei tuang the. Meicpouc mei nei tuang siamruai sw chuimei ha, Suaihiam thu guang zang e, lungning khou ninglou e. Hei zaeng khou ruina, kummei nina bam khou lak ke, kapouc kanei ta nzian mak nga bam gaymei na khwan ni the. Ravkai lungc khou sa bam tuang e, khuang thumh ravkai ku bam khang sung ho, meic poumei ai tuang siam rui saloumei, kazau phiuloumei, kaphey khiuloumei, tan sui taloumei twna, khuang khan si taloumei tw ragaeng de. Suaihiammei thu, meic poumei nai khou rui guangmei tuang the. Meic zaeng khou ruina meic poumei nai siam rui sw ni ne, na samei tuang e. Meicpu nunc guay ni, nthaek kei tho samei tuang the. Nang nac ta nzianlou o, nang nac ta kadatlou o, nang khou direct saloumei tuang e cho. Kanac liangmei tuang pary nai e. Kapu hei, kapui khang lou the. Kanac ta ncham chai zay mak ge ta. School ku bam ni ku bam mak ni thay mak ge ta. Nang nac school fees ti how di ke. Anac school ku bam di na sa e twna. Ku e ku mak thay mak za hei. Kumna meic lian ta the. Kapam simei nunc ta riu the. Ariumei ganv khou drug twna zauh zang a sisimei ra tu khou ruina, terminal disease gay dat lak nimei tuang lay na hei ngauna hospital khou bam the tu e. Thei sang thei ni puni the, kapu ta ariu ni e na sa bam twna, kapu kiu pak he hei na pak guang e tu e. Abung, kum tuang salou o tu. Andi le, ai lau bam khou rui ta ngaimei lungc khou, ata zalou mak nung cho na. Ai nang khou request kana sw ni e. Sa tho bung, sa tho. Akai tuang gate khou ta ai thei pu ta phuplou de. Atuang ipita, atuang tarau la thilou nimei, atuang tarau ru heilou nimei ka. Heipui nac ti hei kapu rui na zauc silou za ti mak nga, taruai ta kan he na hilou o. Salou e tu e. Mak gayna khang pu, kanac nunc pang ta, ta bam mak gaymei. Christmas ndauh zang a kapui ta gage bam gaymei. Tu cham lang cham mak bam gaymei nunc khang lesson gaymei e. Aniu Sunday school ta Christian education tuang board tuang advisor khalou puna, nam nam khou ro tan bam tuang the. Nac ta kasiamhlou de. Nangniw nac ta kasiamhlou de. Tingkauh kani guang de punung kau. Nang khou tiiloumei guang na kathumh tiilou e the, akhang ni kathumh tiilou e. Hei guay ta phungc guang dat dei cho na than puni de na sa e. First question hei. Mei hei the aniu khang responsibility daihmei. Christmas tuang hei zauh zang bo lana, neihlou zang gayna bam nimei tuang thang khou, kapu rui na, bala zat guang dana, ngai ta khang ni thay mak, ta mak khang ni thay mak bam gaymei na gay e. Aniu kumlou ni de. Hei ta zingmei khou bammei twmei tuang the. Khou ta pat tho. Nang nac ta nzianlou ta tho. Kapui ta nzianlou ta tho. Aniu lung khat chwn khat chwn lungc khou. Puipu nunc pang ni kaganv ta nam tuna bam gaymei na gay e. Marup siar, marup siar, Ravguangc ninglou mak nga. Marup siar thau guang di tha kaganv bam ta lat sa riu bam gay pang na gay e. Kum dat ri tho. Mobile phone na puluk lan ta tu cham lang cham tha bam gaymei na kum taanv tho. Ta zingmei khou bammei di the. Twmei tuang the. Heipui bam khou ra pa la na. Kalai bang da lana, ganhmei khou. Khat le khat ta nzianmei khou, tu cham lang cham khou, neihlou zang gaymei khou, Ravguangc khou tinimei tuang. Ta, ti chui tan chui tan bam khou, na cham tuang e. Tithe hei nang kum bam tu, tithe ti mak tha zing khou bammei tuang ni the. Tanang ganv guay, nangniw khang tiiloumei tuang syan, Ravguangc rui tiiloumei tuang syan guay, puipu swmei aniu khou guay khou, Ravguangc rui na lungcthauna tiiloumei ganv khou, ruh khou khat thu atuang ni de na saloumei ta tii mak bam khwan ni the, aniu zingmei khou bammei tuang e. Mi zaeng khou na, kummei tuang bam khou twna, aniu kalai pat tho twna, Bible tuang rui na la rui na, asei hei kan bam tuang e. Asei tuang topic hei lamei hei, zingmei khou rui na ganhmei khou ta guay khou, tithe ti chuimei tuang panty, Ravguangc khou kapatmei tuang panty, ravkai khou chuimei panty, puipu laipiumei panty, nac ta nzianmei panty, nac rui pu ta nzianmei tuang panty ti hei ganhmei khou bammei nunc pang the. Kum pui the, aniu tingkauh khatni hang kiu neihlouna tat puni na saloumei tuang e. Mei hei, drug tuna bam gaymei, zauh zang a bam gaymei, how tuna bam gaymei kaguay hei zaloumei ganv khou, mi hei kungsimei tuang ri the, Christianmei tuang ri kiu hei the, tamei pula kaphap kaphap tatmei ta ramei. Ri daw sui tho, Ravguangc tuang thuimei tuang ri puan piu tho na, Ephesians pandou 6 tuang puat 14 khou rui na 18 khou ta kamei silou bo. Nchumhmei rui na bungc kam sw tho, nchumhna sa o, nchumhna lung o. Bungc kam kam mak kathamei zaengmei kan tu the, nchumhmei mei kata ni tuang zaengmei puni de. Sa ngam ni tramei, sa ngam ni tramei, na samei tuang e. Ravchaptatmei tw rui na breastplate, marammei rui thungc o bo sini, taw hei bullet proof da bam gaymei kumna hei tw rui na swlouna lungc tho. Nangniw ta nimei tuang phay kam tei peace, chuzaenghmei tuang phay tuap tuang, chuzaengh ha ta ro. Kumlana, nangniw tuang shield hei marammei rui kaguang sini ta khang nuhmei tuang hei rui na lwmmei ta sw tho. Nangniw tuang pirun hei sa ringh bam rui sw tho. Nangniw tuang baengsaeng hei Ravguangc lat rui sw tho. Rav kalum o, kumna nangniw lwmmei khou dai thauna, zauzian khou dai thauna lung o. Kummei thei gaymei khou ta guangmei tuang the. Hei tuang gaymei khou ta nimei lungcmei tuang kiu thu, bui cho tw thei, gaymei tuang khou lungcmei tuang khailiak kiu thu, gaymei, gaymei the. Hei tangv khou rui ravchaptatmei the, hei tangv khou rui na nchumhmei the. Hei hei, hei kathumhna nai e tu the. Aniu gaanhmei khou tat bam gaymei nunc pang the. Gaanhmei khou tat bammei nunc pang rui tabui kumna ni bo, gaanhmei thay kumna ni bo, nzianmei, neihloumei, chuzaenghmei, kang thaymei, zauzian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, niamhmei, karana kapumc ta sinriammei. Hei kaguay hei naipui the. Aniu khou gaanhmei khou lungc lana, bauhmei pam khou neihlou neihlouna, Lazarus, come forth, Lazarus le, pat ta tho. Ravguangc tuang trumpet muan pw nungc kiu, aniu meic guay neihlouna ku nimei tuang the. Kummei cho tiki, aniu khou meic now sau nimei, meic giang ganv nimei, zauczang nimei, drug tu nimei kummei nai bammei thu, trumpet khwan ta sw dan ramh the. Kau bammei na nang khang ni tuang ramh the. Heipui tuang lwmmei tuang taanv hei taanna bam gaymei nunc khou na kha kumna guang puni twmei kumna salou e. Mi zaeng khou rui na, aniu tuang panty hei, tingmik pum tuang panty hei, exam tuang panty de. Exam thauna thauna tat nimei tuang panty the. Aniu hu khou ta kanmei Aliangpu kaniw ta kan the. Pou Liaspu ta kan the. George pou ta kan the, apui ni ta kan the, apu ni ta kan the, Shepherd ni ta kan the, Portia ni ta kan the. Aniu tuang result kumna ni cho, mei khou tei kaniw ngaimei kam hylou kan the, kum sa ki, hei tang guang pw nungc kiu rundauh pat puni the. Laimei ni mpeyna bam khwang e, nchumh ni na bam khwang the. Aniu ni hyna bammei tuang de tingmik pum hei. Mi zaeng khou rui na, aniu hy suina hylou khou answer key nai e. Nchumhmei laimei tuang key nai e. Mi kiu thu, bui khou zaeng ni sw tu, tuang Bible le the. Mi tuang Bible khou aniu tuang panty tuang key nai bammei tuang de. Aniu rui na, simei tuang guay khou taanc bammei ta thei, aniu tuang mark guay negative ta kan puni the. Nchumhmei khou taanc bam khwan ni the, aniu tuang khou hei full mark ni phau nuhmei tuang nai e. Mi zaeng khou aniu tuang panty hei aniu ziak chuina, ziak chuina bam khang nai e na salou nimei tuang e. Jesus wants me to be a sunbeam twna, lu nai bam ning hei hymdaih lu khou tei, karam ti thei ngam ni, aniu karam na tuang lung nina de. Karam zay mak Ravguangc rui gulam khang ta khwan bam nuh mak ge. Karam nina de. Gay khang, nzian khang, nchumh khang, niamh khang aniu karam na lung nina de. Ravguangc na ni ta ti karamlou, chim kha ti karamlou ni tramei. Niamh khou salou na kalum ma kalum ma na niamh ma tramei. Niamh ta do ram nina the. Niamh khang karam nina de. Israelmei nunc pang rui, rih ta guay ping a rav kalum the tu e. Exodus pandu 14 tuang 15 khou tei, rav kalum ta zay mak rama, rih taimei na ram ta guay zay mak rama, rav na kalum bam twna, Ravguangc rui na Moses khou sa the. Moses le, nang thu pi tuang cho, ta guay zay mak rav kalum ma kalum mak ram ho, kumna duak pat ni cho, ta guay ro tio, Israelmei nunc guay ta guay tho tang khalou pun de, ta tuang the. Aniu ta guay mak karam ti tha aniu Ravguangc na khalou pun de. Aniu karam zay mak ge. Buddhistmei nunc tuang ravsuai kathumh de tu e. Lungc guay khang singkhiu khang kummei guay thu karam ti guang ngam kani de. Kum sa ki meic ngam langmei khatna nai. Mi kiu thu, lungc guay sini, lungc guay singkhiu now lungc bam sini, cham cham ma lungc khang number one e tu e. Ai mei saengmei daihmei swna, DC swna, governor swna mei daihmei swna pu sini, ai liuna lungc khang khalou o. Ai alung pum sini, latsi sa mak khang khalou o. Kadi tuang ravsuai khou kathumh ma de tu e. Aniu hou kum hou nai mak ge. Lungc guay khang rana, lungc, dilou o, kumlou o, kumlou twmei rana. Hei thu aniu karam ti tha ngam kanimei tuang de. Ki aniu ngam lang nimei tuang lang khou ta, aniu rana aniu tuang pung sinriam nimei khang tei aniu kalum bam khang nai e twmei hei salou nimei tuang e. Ravguangc rui aniu tuang khalou ni de. Azuhmei tuang ravchap tuang pari khou nai. Meipu kiu, meipu kha hei, katuang takuan gari hei, thau patmei tuang hei tu e. Thau pat rama takuan gari ti hei, bibou khou kailou rana, kudat muna hei tu e. Takuan ta kathan bam zek ta zat ti mak rama, ala la ram kha ram leng khalou o, khalou na kau tingzing kei hei tu e. Kau tingzing kei di ke, ram kiu guang hei tu na, guang ra. Hei, nang phay, nang phurit ta kadai thau tho, nang na kadai thau tho, bibui khou ta kam guat tho, bibui ta kam guat lana, takuan gari ta khaeng thau tho, takuan ta gate ta pat kani de sa twna, iya, hei thu guay zihmei zaeng khou rui sw mi ki, nang rui khalou lou mak mi ki na sa e tu na, aniu ni ta mui twna, taanv zay mak rang khalou twmei rana kha. Hei thu nuh makmei tuang de. Hei zaeng khou aniu taanv guan nina de, saloumei tuang e. Kumlana, aniu tuang maansei panty khou hei, tingsaengzaeng pui tuang ri hei dawna tat nimei tuang ni the. Native Americamei pu rui, kataw khou salou e tu e. Ataw pu le, kataw pu la, lalian mak timei za e, la sa ram dat mak timei za the. Ataw pu le, ho, nang khou, khouringh kanei nai, khouringh phuaymei khat nai, miwmei khat nai he. Mei sam kem phuaymei rui na gaymei, miwmei rui simei khang saloumei za the. Pou, ho, Thow rui tan bo. Nang rui katak ti tinpu ta tan puni the, sa e tu e. Aniu khou hei nai bam tuang the. Nang khou akhou hei Jakob ni nai e, Israel ni nai e. Israel rui ngam ni de ta than ngam bam tuang e. Jakob rui ngam ni de ta than ngam bam tuang e. Nang khou akhou Saul ni bam e, Paul ni bam e. Saul na Paul guanamei tuang ning cho? Hei ta kumna simei, rai riu nimei, meic lung simei, Saul kummei lung ni na nai bam di e. Paul ni nai bam e. Nang rui ngam ni de ta twmei khou ngam bam tuang e. Mak gayna BA khou tangmei nunc guay ni pou tang bam puni 1983 ga dau ta. Aniu tuang BA tuang latrik English tuang khou Doctor Jekyll and Mister Hyde twmei tuang R L Stevenson rui hyloumei tuang pou taw e. Maansei khatna de, doctor ni ganv khat sw the, Mister Hyde twmei kapmei tu ni tha mak khe, thak sini pu tuang tuang the. Zing khou ta parap, dingzin ta parap, maansei kagit phap, kagit zin git zalou hei tu e. Lakhwan guang da rui tha, howlou dan zian na doctor na sw da. Dingzin gay tu doctor, ram gunda sw da, bammei tuang pary nai e. Mi kiu thu maansei khou ta nai e. Simei kanei nai e, simei khat nai e, gaymei khat nai e. Aniu rui gaymei rui ngam ni de tu ngam puni de tu e. Hei zaeng khou na, aniu katak di timei, aniu rui kakhan gaygaymei khou ta tat puni e. Mi zaeng khou rui aniu tuang lungding hei Saul kummei lungc taanv tho, Jakob kummei lungc tho, Israel kumna, Jakob zanc ta Israel khou dat ding cho. Saul khou na Paul guang naimei kumna, aniu ni guang dana gaymei khou ta gual khou twmei tuang Bible hei bam khou naimei khou ta sei tuang paro khou pakei pan tuang the. Kumlana, aniu tuang panty khou hei taw hei na khat nungc ni raclou kaimei tuang e. Sloven, Professor Sloven twmei pu rui na saloumei tuang pou taw e. Heipu rui sam ka, kapouc nai hei tu e, kataw nai nai hei tu e. Lat tammei pum kapouc rui ngam taanv taanv na twna, kataw nai kiu nungai mak khe tu e. Nungai mak nga bammei tuang ganv khou zanc akhat thu kapouc ta sw mazang ni thena, talem kui dim hei tu e. Kanei baanc khou lou hei tu e, guang lana, Apou le, how, anei baanc khou naimei tu talem kui hei thei ni ring cho? Thei ni de tu tha ring kan patlou da kha. Ring de tu swluai kha. Sanei kiu ning a, thei thu apou ta ngam hei guang tuang hei tu e. Kapouc rui sa tu e. Thei khang ring khang nang nei baanc khou nai de. Ai rui thei de tu nang nei ring a pat kan de, ai rui ring de nang nei swluai kan ni de, nang nei baanc khou nai de na sam kumna. Aniu tuang zingmei khou ta khou ni nangniw khou nai, aniu mak gayna khou nai, gaymei khou ta khou ni aniu khou nai de. Ravguangc rui aniu tanzianna, aniu khang saeng laalou tang the, guang tho twna swmei tuang the na samei tuang e. Kumna khamh khou, sa saengmei hei ke salou nimei khat na rui lu khatna kha salou ni e. Mi tuang lu hei suan khou na mei pou kailou khang de. Hymdaih lu khou phay khat, phay panguh na akhat ti hei, C C Luther na hyloumei tuang e. Mi tuang lu hei kum bo. Mi hei Reverend A G Upham twmei pu rui na preaching ta bammei ganv khou, Christianmeipu, meic kazanc khang Christian swna tingkum tamruh daw, napzauh silana tuang ganv kapham swna lung khou rui na lana simei guanglou the na sa e. Meicpu kumna sina bammeipu ti hei kamei rui tilunglaihlou the na sa e. Tilunglailoumei ganv khou meicpu chabuanpu hei kazaeng gay the tu e. Bunei hei Khrista tuang taanv ta ni thena, missionary thei lay tana taanc thau the tu e. Bunei tang hei sa kaimei kumna terminal disease gay dat ngam makmei tuang lay nang nai the. Mi tuang gay dat ngam makmei tuang lay nang naimei ganv khou Reverend Upham rui na guang a sa the tu e. Bung le, nang nang lung ni na dat hei de. Khrista ta laaloumei guay thu, Ravguangc baanv khou rui thu, Khrista baanv khou rui thu, maansei khatna si nang ta bu maengc ta la pa dan, khak pat dat ngam khe. Tingkauh hanei lana bam puni he na salou hei tu e, na kazaeng gayna bam hei tu e. Hapta khat tang guay ta zauc dat hei tu e, guang zauc ti kap dat bam hei tu e. Ai nang khou saloumei ta lwmsina cho, Khrista khou lwmlou kan e thu lwmsi dat khang mak khe, neihlana lungc puni he na sa tina. Heipu chabuanpu kiu rui na kamna samei tuang pary the. Mi tuang pary tei hei Reverend Upham rui na ravkai khou ramhmei ganv khou C C Luther rui na chulouna heipui tuang pary ta hei kaimei tuang e. Hei na pary de, conversation de. Reverend A G Upham le chabuanpu tuang pary the na sa e. Mi khou hei ai kampouc gaylouna atuang pary hei kumna luaimei swn the. Apum sa ai ta nina cho, thualoumeipu ariu khang, neih khat sini talou mak nga, kakhou tabui phungc ni cho. Apum sa ai ta ni cho, thualoumeipu ariu khang, ganv khat sini phungc duang guang mak nga, abaanv raeng tuang guang ni cho. Nauna thei kanmeipu rui na saloumei tuang e. Kumna Hei tang theihmei twmei ping mak khe, Poubauhmei rui gulou the. Kapum sa, apum sa kata ariu khang alung rui nana the, na sa the. Kamei rui na regret swna salou e. Paap taanv khou maan kanmei ganv guay, kaguang dat nuh khwan ni the. Gumeipu khang ai tiipatna lung ni tuang e. Tingkum tam ru, Ravguangc khou swmalou kanmei tuang. Puipu khang, kapam karaymei khang burden swlou kanmei ta kamei regret sw the. Kaguang dat nuh the ni. Guang dat ni tu ram the. Tingkum kathanc patmei de, aniu tuang panty khou. Asei hei Tuesday the. Tuesday mpeyna riu puni de, kumna December ni mpeyna riu puni ki ha. 2024 tuang Tuesday, December 31st tu, ni tuang panty khou tabui nung asi aniu dan ram the. Tai kan ni di the. Khamh khou kamei saloumei ka. Thau la tho, nthanmei guay le, kaganv gay khou ta la tho. Theihmei tei rui lay tang mak khou, bumaengh khwan nuh khou khwan tho. Salouna, thei kan the. Raloumei tuang pary e. Mi hei Reverend A G Upham rui na, ravkai khou kumna hei twmei pary loumei ganv khou, C C Luther rui na kamei lu danc thay pu lana lu swlouna bammei tuang e. Pui lu swanna, bumaengh khou maanna bam gaymei, drug tu tai mung nunc tuna bam gaymei, zauczangna bam gaymei, tuang ganv khou balouna lungc bam gaymei, tabui swmei guay hei swlana lunglaimei mpeyna patna bammei tuang lu the. Aram khou ni kamam khwan, kamamei nai bam khou la gay khang, kamamei nai bam khwan e thu. Aliauna, latrik pou liauna, puipu ta rayna, puipu rui na ta zauclou mak nga, kaganv gaymei khou swmaan kan e de thu. Aniu guang dat ngam ni tu ram the. Tau rui, sai twna kau bammei tuang tingmei khou, Ravguangc na aniu kaganv laalou bammei tuang ganv khou hei, aniu Ravguangc khou guang chuyna guang lana, gaymei nunc nunc swna lungclou kho twmei salou nimei tuang e. Kumna New Year poem kumna nai e, lau na khatpui rui na hyloumei tuang poem e, mi hei latau simei, Bible, nursery tuang ramhmei thei, KG tuang, school tuang lat de cho ki thu, ta Bible commentator heimei nunc pang rui na hyloumei tuang e. Aza khat rui na, nursery tuang school khat khou hei, nuibu gaymei tiilou the tu e. Hei nthan thiak thiang a hiu de na tiilou di ke. Hei kasi ngam the tu e. Hei kasi ngam maluang tho twna pui kia. Kaget pung hei na, kalung gayna, kazau hei, kabiang hei, lip lip ma, puan guang the. Puan guang ni kia aza khat rui na, lu le, hei hei ho, chuyna hy da de na tiilou de twna, tada kan, tada kan e. Hei New Year poem e. Tingkum, chuyna, chingnaina chuyna padeih khou tei, aniu khang page 365 tiiloumei tuang, nuibu kummei, tingkum sing hei, tingmik sing tiiloumei tuang the. Aniu gaymei ganv thu swmaan ngam khwang e twmei ning e. Loulou nuhmei ni hylou bam khwang de, kum cho ki thu. Hei ta aniu swmaan ngam the. Ravguangc khou aniu tuang suaimei guay tuang silou da khou, kumna thuan ka Ravguangc rui na page 365, than thiak thiangmei, hei nthan thiak thiang a hyloumei tuang, hy dat tho de twmei tuang hei tiilou dat puni the. Ravguangc ta thuanc kulouna lungc bam kho twmei salou nimei tuang e. Asei zingbangc hei, New Year tuang lam tlai rou ni tuang sw kaganvmei ama zau sa mang taanv tuang the. New Year resolution thu, 2025 khou thu, ai kumna lung ni the twmei hei ningthan thiak ding a, kanei kathumh sini mak gayna di saloulou kho na salou nimei tuang e. Suangmei suang makmei tha Ravguangc khou nai aniu ni karam khou. Americamei pu khat put lak masam tuang nai. Revival ganv khou hei, confess ra sw suang mak ganei kummei nai, gam ganei sa twna, Reverend pu ra salou e. Aniu guay hei di lou lou guay run thay mam tuang ning cho, lou guay sini, thalou guay sini gay e. Zana khatna sin thaloumei sw gay si de. Mi zaeng khou aniu hei, Ravguangc khang thu aniu confess swna lungc bam khou, tana promise swna lungc bam khou, resolution na lungc bam khou, suangmei suang makmei thu aniu karam khou ke, guang mak puni mak puni la cho. Zana khatna sin nailoumei gay, mei ramei lungc bammei thu chammei cho na samei kumna, aniu tuang panty khou lungc guang nimei tuang resolution twna aniu ta chaeng zayna, tingkum san saeng, tingkum chingnaina, chuyna charuk khou gayna daw guang nuh khang, 25 tuang resolution na lou chuyna lou khou, karam chuyna karam khou, aram zi ram khou tuang ai sa saengmei hei ki, khat pu salou e, saloumei tuang nai. Zaeng rias nai hou sei kum hei khang guang de na sa tiki, khang guang e cho ke, katuang taanv suaimei tuang khat simei gay na rav bammei tuang pary nai e. Aniu ni kamei tuang kati tina dai ngai na ngaimei ram sini, sei kum hei kum ni twmei na dinglou lana, apui pu tanzianmei ni, anow na tanzianmei ni, ravkai ku suimei ni, tai ti suimei ni twmei decision na sini loulouna tai bam kho twmei tuang la hei sa kaina sa kumloumei tuang the, sa saeng ning the, kum si mak gayna kuaklou pu o, sa tuan sarimei nai pu the kuaklou pu o, latau nuhmei nai ta loulouna gaymei nunc nunc swna bam kho twmei tuang la salouna, luilou ni the, mak gayna thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku e. Chakhwang swmei tuang za support tia, aniu mei guayna khang kamei rui na pary gaymei ravchuyna raclou kan the. Chang chang the, sai tuang pari khou hei aniu alau khang ni the, ganvdauh khang ni the, chabuan khang ni the, kage naimei ta kamei ruina, zinghmei khou ruina, gaanv khou pat tho twmei tuang lam khou mpeyna khang salou kan e. Sa kailou kanmei guay ta, meic guayna rui ningking chuyna kinglou kan tuang the twna lwm e. Kumna ningking chuy ningking mangaihmei khang ta ni thuanc ku e. Tap kalumei tuang maeng a, sw kaguak suakmei tuang maeng a, meic guayna rui nang king rim rim king lana, katuang aniu tuang speaker, aniu tuang pari pou put ruina, points points khou pari ra chuyna ra kai kanmei khou ta kinglou bammei guay ta ni thuanc ku e. Kumna raclou bammei pu, aniu tuang pari pou khang ni Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu twmei ta khang salou dam tuang the. Kumna ta thu aniu luai patmei tuang lu khang, Christian charuangc lu tuang number 6 hei, suaihiam tiilou khang twmei e. RBCC tuang lu book khou ruina kasing ta phakhatna rikskiuna chanei puni thay mak ge. Hei ta ni zazalou e ti tha kumna aniu tuang service hei luaimei tuang swna, luaimei tuang, luai patmei tuang lu khang hei suan khang chamdalou bam pu tho. Kumna lu suanloumei music tuang team, lu zayloumei guay ta ryanramei sini nzianlouna hei tuang stage khou guanglou ta pu o. Hei kumna guanglou e tui tha, meic guayna hei tuang service hei luaimei tuang swna lu hei how e tui tha, kabam kabam khou ta meic guayna thau dinglouna, meic guayna suan chuyna suan chamna suanlou khou twmei ta salou dam tuang the. Tingkauh thu latzan swlou, Eden kaikham laalou dat the. Gutrou Zion ting ganv pat the. Thuan o, thuan o, kaloumeipu ta. Lauziuna guang ta. Thuan o, Hallelujah, Amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Zingbangc lung gaymei rui. Kandih tizaeng silou. Eden khou puatmei rui thuan e. Bui tei cho kalanv gansuang a. Thuan o, thuan o, kaloumeipu lauziuna guang ta. Thuan o, Hallelujah, Amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Guang guayna guang rui. Zion. Zion thu latzan swlou. Meic nunc rui nuhlou gay mak ge. Nzianloumei hei nthuk e. Thuan o, thuan o, kaloumeipu lauziu nac guangc ta. Thuan o, Hallelujah, Amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Tingkauh thanmei nunc rui. Thuanc ku pui lu swan e. Samadru le kandih rui ni. Zion likdiu, Hallelujah. Praise the Lord. Thuan o, thuan o, kaloumeipu lauziu nac guangc ta. Thuan o, Hallelujah, Amen. Hallelujah, kaloumeipu guang dat the. Guang alu zay lak mak guay tei ni, Ravguangc suaihiam gay ntiiloumei sw pu diu, mpeyna thuanc ku e. Nunc ta thu aniu hei pu tuang evening service tuang duan hei luaimei tuang swna, meic guayna ruina mass prayer lou tang e tui thei, ravsuai nimloumei ruina pulau swna bammei, Chingbuanang Gonmei, ni tuang elders, pulau Dailialpu kamei ruina nimloumei tuang ravsuai ta suailou puni, aniu ruina kage naimei aniu khang, Ravguangc ruina sei tuang tingkum gayna nduangloumei khatni ta aniu tuang speaker ruina salou kamei ta aniu ta katin tina sini nangniw ni guang nimei tuang tingkum kathan khang hei nangniw ruina ramh khatna thu nangniw tuang lungning khou dinglou o twna samei khou ta aniu guay ni ding nuh khang ta ni kumna khang khang ta ni kumna kalumlou kho. Kage naimei nangniw kakhunmei khang ni the, ni tuang church khang ni the, thuan kadaw pat da nimei kaguay khang, kamei ruina ning papaymei ta kumna huay nai lana, nkhamhmei tuang nimloumei tuang ravsuai tei pulau Dailialpu ruina guang a suailoumei sw puni tha. Kalumlou kho. Tingkauh thangc bammei, ringhmei Ravguangc aniu Pu Poubauhmei, nang tuang zauzian khou ta aniu nang ta thuanc ku e Poubauhmei Ravguangc. Aniu maansei zanc pumc zei pumc rui aniu Ravguangc nang hu khou nthuihna lungcloumei tuang azuh maek ning e. Kum ki nang tuang zauzian paan rui ta kanmei tuang chingnei suina padeih January tarik khat nungc ta rui thauna Poubauhmei sei nkhamh siumei tuang tingmik khwang ganv ganv khou aniu ta mi tuang bam khou nang rui zauc guanglou dat bam khang ta thuanc ku the Poubauhmei. Ta kanmei tingkum san saeng ta aniu maansei kathuicna rui nang chwn makmei, nang kahaw makmei khou lungcloumei tuang azuh na bam khou ni thini nang rui kuaklou dana, aniu guay tei hei nang rui tii kaluan thaulou dana bam puni huna tuang the. Thowkumhmei rui chingnei suina kanei, suina padeih tingkum bangbi khou Ravguangc nang khou latryan swlou kanmei azuh nina bam nuh e. Swlouna guang tak makmei azuh nina bam khou ni nuh e. Kandih tuang lulung swmei zaeng khou na Poubauhmei Ravguangc, guang tang guang tang thuy makmei tuang na bam khou sini nang rui kuaklou dana, ta guang dat nimei tuang aniu hu khang nana bammei chingnei suina pung tingkum khou tei aniu nang khang taanc thuy guangmei tuang tingkum swna bam khang aniu Ravguangc nang ta kaganv kathuicna khang aniu lamluailouna, aniu ta lamluailouna lungcduang guangmei tingkum swna bam khang khou tho. Seikum thowkumhmei kaikhunc kathu, Ravguangc kandih ram tuang lulung swna lungmei zaeng khou rui, kapmei zaeng simei, pui huay mikdui kaimei kaikhunc sa nina kan the. Mi kumhmei tuang kaikhunc guay ta kaniw guay nac swmei, kaniw now nac swmei, kaniw rianglui swmei tuang zaeng simei tei Poubauhmei Ravguangc nang rui swmlou dana, ta guang dat nimei tuang tingkum khou thu, Ravguangc mi guay ta amuhlou dana, nang ta thuanc kumei tuang, nang tuang nzianmei khou mbuna ta guaymei tuang tingkum swna bam khou siamlou phu tho hei nei tuang the. Poubauhmei tau tuang sabik sini aniu chana pu rui Ravguangc nang tuang latcham gaymei tei aniu khang chiumei khou aniu chulou thalou nuh khang kamei rui delou bammei khou tei ni, kachang e aniu mi tuang lat tei aniu pheyban swna piuna aniu panty naimei dak khou Ravguangc nang tuang nzianmei khou aniu mbuna taguatmei tuang tingkum swna bam khang ni nzianlou phu tho hei nei tuang the. Aniu chana pu swmei pu kaikhunc khou ni nang tuang chuzaenghmei neihla suangmei tei tingkum khou ma tingkum san saeng na nang rui lungcduanglou puni hei nei tuang the. Poubauhmei Ravguangc le, kandih ram hei thu aniu sa ngammei tuang ram khe. Thowkumhmei nam khou thu, thowkumhmei district khou thu sw sw rih swna zaengmiu zaenghang kaina lungc kai lungc guangmei tuang thiak tha mak lungc guang bammei azuh nina the, ntaimei khou ni the, guangsaimei khou ni the, azuh pat kan the. Mi ta aniu kakhatlouna aniu ning ngam mak khe Poubauhmei Ravguangc le. Ta guang dat nimei tuang tingkum thu aniu nang tuang siamlou tawna, nang khang seikum tiipam khang chuang mbuna tiipatmei tuang tingkum swna bam khang khatni Poubauhmei, maan kaimei ni tuang bumaengh khwanmei tuang taanv khou aniu naimei kasang aniu tiipatna neihlouna bam khang, maan kanimei tuang bumaengh ta gayna khwang guang ngammei tuang tingkum swna bam khang ni aniu kathuicna ti hei nang rui kachulou tho. Kamei kamei rui Ravguangc tau nang khou latryan swlou kanmei tuang latryan kaguay ta tiguang tang thuiloumei swna bam ni khang aniu tuang suanmei zu ta nang kuaklou dana guang ni tuang ganv guay khou aniu kathuicna tei nang rui lungchamlou pudi khang, lamluailou guang pudi khang, ringc a bammei Ravguangc, tingkauh thangc bammei aniu ta thuakloumeipu, kathumh akhat swmei Nazarethmeipu Jisu zaeng khou nai pui tuang e. Amen. Lu zayloumei nunc tei, hung zaylou ti tho. Lu kanei kathumh hei, aniu swalou ta tang, swalou tang kani thei, watch night tuang program hei, takei pun the, program gayna nai pi zaeng khou rui, sei sinzaimeina sin pun the. Lu zayloumei nunc tei, lu kanei kathumh guang a suan kailou tho. Guanglou tho. Nga thu sozang da nang bam tuan ha. Che, guang ho. 180 sw khou ni. 180 sw nu da. 158. Samthai thei, tingkauh tu tei. Samthai thei, tingkauh tu. Muang le ganvsuang aru khou. Samthai e thei, tingkauh ram khou. Samthai e thei, tingkauh khou. Salem ram khou sam tang ni. Salem ram khou sam tang ni. Kailuangc guay kasak dui ruina. Kailuangc guay kasak dui ruina. Luang liklou kabang thui khou. Kabang thui khou. Nang rikmei riu rui ganv li ge. Nang riu gay, riu rui ganv li. Nang rui zianpui ram gay khou. Zianpui ram gay khou. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Ai rui ning e tingsaeng nam. Baanchara le zianmei nunc bam. Zianmei nunc bam. Katik gunc rui mundui kumna. Katik gunc rui mundui kumna. Rikmei dui tei luangc mak e. Rikmei dui tei luangc mak e. Katik gunc rui mundui kumna. Katik gunc rui mundui kumna. Rikmei dui tei luangc mak e. Tei luangc mak e. bammei nunc guay rui. Hei khou tei bammei nunc guay. Thaymei kandihlang duna. Kaniw Ravguangc ram gaymei khou. Kaniw Ravguangc ram gaymei. Kaniw mikdui kai lak khe. Gun kumna tiphuatlou ngam ni. Gun kumna tiphuatlou ngam. Kandih lun phungc dat lak khe. Ryanramei guay nai dat lak khe. Jisu le bam cham pu khou. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Baanchara le zianmei nunc bam. Zianmei nunc bam. Katik gunc rui mundui kumna. Katik gunc rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Ringhmei dui tei luang bam e. Katik gunc rui mundui kumna. Katik gunc rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Tei luang bam e. Tingsaengzaeng nzianmei nunc le. Tingsaengzaeng nzianmei nunc. Hei ram gay khou lungccham ni. Kandih khou bampui ganv kumna. Kandih khou bampui ganv kumna. Achwn hei gay dat lak khe. Kandih khou ryanrana bammei. Kandih khou ryanrana bam. Chwn si zaeng si kapwm ma. Tingkauh namdai guang tangc pwkhou. Tingkauh namdai guang tangc pw. Nai lak khe kapwm ma tei. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Baanchara le zianmei nunc bam. Zianmei nunc bam. Katik gunc rui mundui kumna. Katik gunc rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Ringhmei dui tei luang bam e. Katik gunc rui mundui kumna. Katik gunc rui mundui kumna. Ringhmei dui tei luang bam e. Tei luang bam e. 107. Nzianpui ram ningtan mak ge. Nzianpui ram ningtan mak. Ryanra ram e hei tei.